pakai benang inilah. Biar habisin benang. Tanpa popok rakitan sendiri, bikin rakitan sendiri nih, lagi belajar. Kalau pintar rakitan caranya kayak begini. Kata ininya gede sih, mana yang tadi gede ya, ini kecil. Biar rata, biar rapi. Kita lem dulu. Si lem power dulu.
fish farm na juga guys. Lihat bungkuk. Atas dalam seluruh. Nggak goyang, udah pakai tenang. Bagus.
dulu. Punya kerjaan rumah ganti tahu biar ada bagusan kita, walaupun barangnya jelek itu buatan sendiri, pakai sendiri ya nggak? Iya dong. Kreasi sendiri.
Saya matiin deh. Itu dari situ. Yang mana? Video. Dari sono. Dari atas. Ke atas. Tangan kamunya.